Абар, хәышықәса инеиԥынкылан ашәқәа аанартуеит арҵаҩратә ҟазаратә школ. Ас еиԥш иҟоу ашкол арҵаҩцәа рзанааҭтә ҟазара аиӷьтәреи аԥышәа аимадареи ҳаамҭазтәи арҵаратә методқәа рдырреи рзы алшара ахьрымоу ҵаратә платформоуп. Асезон ҿыц аартра азгәаҭара иазкны аҳәынҭқарратә филармониаҿы аусмҩаԥгатә мҩаԥыргеит. Азал аҿы иеизеит арҵаҩцәа, аҵараиурҭақәа рнапхгаҩцәа, иалахәын Аҟәа ақалақь анапхгара. Ахәбатәи аиубилеитә сезон алагара Аԥсны аҵараминистрра ахьӡала алахәылацәа зегьы ирыдылныҳәалеит аҵараминистр Хана Гәынԥҳа. Иара убас атәыла иаҭааз асасцәа ҭабуп ҳәа ралҳәеит, хәышықәса ирылагӡаны Аԥсны ашкол арҵаҩцәеи дареи аҩаӡара аҳаракырахь анагаразы русеицуразы. Арҵаҩы иус аҿы ари даара хра злоу усмҩаԥгатәуп ҳәа иазысыԥхьаӡоит. Лассы-лассы зҽеиҭазкуа адунеи дақәшәароуп иахьа арҵаҩы. Арҭ ашықәсқәа зегьы ирылагӡаны, даара ҟазара ҳаракыла ирылшеит ҳарҵаҩцәа ари аус амҩаԥгара. Хаҭала сыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абри еиԥш иҟоу ашкол есышықәса аус адуланы еиҿызкаауа зегьы. Арҵаҩратә ҟазаратә школ ари аиубилеитә шықәсазы Самарантәи иааз арҵаҩцәа раԥхьаӡа акәны рхы аладырхәит. Я выражаю слова огромной признательности и благодарности организаторам уникального проекта за предоставление возможности принять в нём участие, за предоставление возможности поработать вместе с педагогами города Сухум. Несомненно, совместная работа с коллегами из города Сухум, с коллегами из российских городов откроет новые уникальные возможности профессионального сотрудничества и, несомненно, будет способствовать укреплению дружественных связей между нашими городами. Арҵаҩратә ҟазаратә школ есышықәса еиднакылоит Аԥсни Урыстәылеи рырҵаҩцәа. Урҭ русеицура, рдыррақәа реимдара, иаарту аурокқәа рымҩаԥгара иаанарԥшуеит алҵшәа. Дамеи Акшба, Алықьса Гәха, Аԥсуа телехәаԥшра.